Ирыстоны зындгонддӕр ӕмӕ уарзондӕр сылгоймӕгтӕй сӕ иу фыссӕг Наниты Асиатыл сыххӕст 80 азы. Ацы бон цытджын ӕгъдауӕй банысан кодтой Цхинвалы районы Хелцуайы хъӕуы. Зынгӕ фыссӕг ӕмӕ публицисттӕн арфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты хъӕуы цӕрджытӕ, йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ йе сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ. Юбиляры номыл хъуыст алыхуызон арфӕйы ныхӕстӕ. Ныдонӕй у хъомыл Асиат. Уымӕн ын дӕтты йӕ зӕрдӕйы хъарм, куыд амондджын уыд уӕд йӕ ныййарӕг мад, куы-иу ӕрхаста чысылӕй йӕ арм. Уымӕн нымады Къостайӕн йӕ зын цард. Йӕ хъуыддӕгты йӕ ныхас вӕййы, цы ирон лӕг уымӕн йӕ чиныг нӕ фарста, уый Иры стыр хорзӕх нӕ фӕнды уынын. Наниты Асиаты стыр хайбавӕрд бахаста ирон литературӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. Йе сфӕлдыстад дзаг у йӕ адӕммӕ уарзондзинадӕй. Асиат аивӕй равдыста ирон адӕмы хъизӕмӕрттӕ. Гуырдзыстон нын бирӕ азты дӕргъы цы хъыцъыдӕттӕ фӕдардта, уыдон. Цхинвалы районы администрацийы кусджыты номӕй юбилярӕн арфӕтӕ ракодта культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик. Уый банысан кодта, Асиаты ӕмӕ йӕ сӕрыхицау зынгӕ поэт Хъудалты Герсан кӕй схъомыл кодтой хорз хъӕбултӕ ӕмӕ хъӕбулы хъӕбултӕ, уадз ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕд сӕхи фӕндиаг. Хуыцау дӕр бирӕ бантысын кӕнӕд, де мкъайимӕ, де мкъай дӕр у ахӕм лӕг, Ирыстоны сӕ нымад лӕгтӕй сӕ иу, ӕмӕ ӕмкъай сывӕллӕттӕ хъӕбултимӕ хибасафӕнӕ. Асиат дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта, ахӕм кад ын кӕй скодтой йӕ куыстӕн. Зӕгъгӕ, цалынмӕ йӕ тых уа, уӕдмӕ йӕ хӕсыл нымайдзӕн Ирыстонӕн лӕггад кӕныны хъуыддаг. Фыссӕг у азфыссӕг. Цыдӕриддӕр йӕ рӕстӕджы, йӕ дуджы цыдӕриддӕр цӕуы хабӕрттӕ, уыдон дыууӕ цӕстӕй нӕ, фӕлӕ дыууӕ фондзсӕдӕ цӕстӕй уыны. Мӕ сӕ фыссы. Мӕ уыдон куы нӕ уой, уыцы азфысты, уыцы хъуыддӕгтӕ куы нӕ уӕд адӕмӕн истори дӕр нӕй. Еныр нӕ геноциды тыххӕй дзурӕм, сыстадыстӕм иуылдӕр ма, уӕды рӕстӕджы фысджытӕ куыннӕ ныффыстаиккой мӕ зонадон кусджытӕ, уӕд йӕ ногбон мах рӕгъмӕ ницы рахӕссиккам ӕмӕ нӕ зӕгъиккам, мӕнӕй зылынджын стут нӕ разы. Уымӕй дарддӕр та ӕз мӕ хӕсыл нымайын, цалынмӕ удӕгасонмӕ цӕрон ӕдмӕ, мӕ куыст кӕнон дарддӕр цӕсгомджынӕй. Джиоты Оксана, Устаты Заур, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».